patoluhon dohot lapat hamu. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture darana. Ai hona ompungna na sogot angka na marsimean ni goarna. Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihabiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana. Asa unang hita olo